Kumjao Karbook Hatio Tripura no ang sarnariang biskani 1st November jung phaitego Rwchap mungtui nauni Karbook hawo abang bai nau joto no kabuk jao nau joto phai mai okhani mo bai ke chini jang pandawo nau joto palke jung pal no no bai joto no khakjan Kulumka ani mung Sorgoshri Dev Barma ang phaitongo 1st November ro Karbook norok joto bai malainani norok joto no kobok mungarugo adino phaidi Karbook joto no panda manjak phaidi halok manjulainai norok joto bai malainai belake hamba joto jotono khulumbaisa ang Rupesh Dev Barma phaini 1st November ro phai tongu Karbook bazaro Kali Puja ni upolokhe Rwchap na baginai je music lover je music chajar nai doktong korong phai manu chini program nai na baginai ang phai tongu chini one and only music band Rwchap music band bai baksake sonoro chaituk di chini program nai na baginai manjang na baginai tong photo chini pandawo korong phai manjaginai tong photo ke khati na baginai so phai manja phai di chumai baksake palke one and only Karbook Kulumka ang Adidas Dev Barma kasi koktuma norok ni amsayo ang phaitongo ani band Rwchap band not tubui salka 1st November 2024 Diwali ni sanjawo norok bai jora kisisa tongthongnani rwchapnani musana bagai joto palkhe sini pandao phai manjak phaidi ang belai hambai mai nai Karbook bazar committee eba Karbook hatini bebak adong chongno chongno naithothok tai pongthodok shebrma bagai jong phaitongo sini logi pebor sapnai musanai tamnai tongnai sungbai godaldi 1st November 2024 sanjani jorabo